welcome to another episode of Sri Lanka Morning Show. Aiboan. නිදන මහරෑ නිදමි මහද නිදිනෑ මතක පොතේ කඳුලින් කටුගෑ කවි කියවේ මහරෑ තරුද නිදන මහරෑ නිදමි මහද නිදිනෑ මතක පොතේ කඳුලින් කටුගෑ කවි කියවේ මහරෑ සිරෙන විට වටහා ගනු මැන දෙනෙතින් කඳුලැලි ගලන තරම් රැහි හඬන විට හඳුනා ගනු මැන රැතුන් යාමේ හඬන හැඬුම් තරුද නිදන මහරෑ නිදමි මහද නිදිනෑ මතක පොතේ කඳුලින් කටුගෑ කවි කියවේ මහරෑ සුළඟ නොවේ මේ පාගින්නේ කුටියක සිරවී හෙළන සුසුම් අතු අග පරවී බිමට වැටෙන්නේ සමනොල යුගයක පිපුණු කුසුම් තරුද නිදන මහරෑ නිදමි මහද නිදිනෑ මතක පොතේ කඳුලින් කටුගෑ කවි කියවේ මහරෑ අයිබෝවන් අදත් ආයුර්වේදීය වෛද්‍ය උපදෙස් මාලාව තුළින් අපි ඔබ හමුවට විශේෂ ආයුර්වේදීය වෛද්‍ය කරුණු රාශියක් ඉදිරිපත් කිරීමට බලාපොරොත්තු වෙනවා. දැන් මේ ගෙවිගෙන යන කාලය තුල බොහෝමයක් අය ගෙදරට කොටු වෙලා නිවසට වෙලා කාලය ගත කරමින් ඉන්නකොට අපේ ඇතිවෙන වාපිත්සෙම් දෝෂ පිළිබඳව කෙටි හැඳින්වීමක් කරලා ඒ වෙනුවට අපිට කරන්න පුළුවන් ගෙදරදී කරන්න පුළුවන් සුළු සුළු බෙහෙත් වර්ග ගැන පොඩි විග්‍රහයක් කරන්න තමයි අද අපි ලෑස්ති වෙන්නේ. පළමු එක විශේෂයෙන් දැන් මේ දවස්වල ගෙදරට වෙලා බොහොම පෝෂක ගුණයෙන් වැඩි ආහාර අරගෙන ඉන්නකොට අපිට ආහාර ජීර්ණයට
ආහාර ජීර්ණ පද්ධතියට විශාල බරක් දෙනවා. මොකද මේ ජීර්ණයේ යහපත් වෙන්න නම් ඇඟේ තියෙන ජතර අග්නිය කියන එක හොඳ ප්‍රමාණයෙන් තියෙන්න ඕනේ. ඒක දැන් වෙලා ඉන්නකොට වැඩි ව්‍යායාම නැතිකොට වැඩි තමන් එන්ගේජ් වෙන්නේ නැතිකොට මේ ජතර අග්නිය හීන වෙනවා. හීන වෙනකොට අපි ආහාර විශාල ප්‍රමාණයක් ගන්නවා නම් පෝෂක ගුණෙන් අධික තෙල් මිශ්‍ර ආහාර බෙදපු ආහාර ගන්නකොට මේ ජතර අග්නියට තවත් ලොකු බරක් දැනෙනවා. එතකොට බඩ පුරවා දැමීම එහෙම නැත්නම් බඩ ඉදිමීම ගෑස් උඩට එනවා රීෆ්ලක්ස් ගතිය එහෙම නැත්නම් අධික අපහසු භාවය ආහාරයෙන් පස්සේ ඇති වෙන එක අද පොදුවේ දක්නට ලැබෙනවා. එතකොට මේකට බොහොම සුළු බෙහෙත් වර්ගයක් තමයි තියෙන්නේ. තැඹුම් හොද්ද බොන්න ඕනේ. මේ තැඹුම් හොද්ද හදන්නේ කොහොමද කියන එක මම කෙටියෙන් කියන්නම්. මේකට විශේෂයෙන් ගොරක වලට වඩා සියඹල හොඳයි. කොත්තමල්ලි ඇට අඹරලා සූදුරු, කළුදුරු, උළුහල්, මාදුරු ඊට අමතරව සුදු ලූණු, රතු ලූණු සහ කරපිංචා. වතුර කෝප්ප 5-6ක් යාමින් දාලා අර ටික අඹරලා හොඳට හිඳෙන්න ඇරලා වතුර කෝප්ප 2ක් පමණ හිඳුනට පස්සේ කෝප්ප භාගයක් වගේ සුළු ප්‍රමාණයක් දවල් ආහාරයට පෙර ගන්නවා නම් බොහොම හොඳයි. රාත්‍රී ආහාරයට පෙර වුණනම් ගන්නත් පුළුවන්. නමුත් දවසකට එකවරක් පාවිච්චි කරනවා නම් මේක හොඳට මැති. එතකොට සුමානයට දෙපාරක් හෝ තුන්වරක් පාවිච්චි කරනවා නම් ඒත් ප්‍රමාණවත්. එතකොට මේකෙදි එකක් තමයි ආහාර ජීර්ණය බොහොම යහපත් වෙනවා. අනිත් එක තමයි මල ශෝධනය හොඳට සිද්ධ වෙනවා. මට අමතකුණා කියන ගම්බිරිස් දාන්නත් ඕනේ. එතකොට මේ තැඹුම් හොද්ද හොඳ ආකාරව පාවිච්චි කරනවා නම් මේ ආහාරයේ තියෙන අජීර්ණ ගතිය නැති කරලා මලබද්ධය මල ශෝධනය හොඳට ඇති කරගන්න පුළුවන්. එතකොට මේකෙදි සාමාන්‍යයෙන් බුරුලට බවල් මූව්මන්ට්ස් ඇති වුණාට බය වෙන්න දෙයක් නැහැ. ඒක තමයි අවශ්‍ය වෙන්නේ. එතකොට හොඳට සේදිලා යනවා. තමන්ට හරි පහසුයි. හොඳ රාත්‍රී නිින්දක් උකුත් ලැබෙනවා මේ තැඹුම් හොදි බීමෙන්. අනිත් කාරණාව තමයි ගොඩක් වෙලාවට ගොඩක් විට මේක ආතතියට හැරෙන්නත් පුළුවන්. මොකද ප්‍රමාණී ඉක්මවා නිදා ගන්නවා. එතකොට ඇඟේ කිසිම ව්‍යායාමයක් නැති නිසා ඇඟ රත් වෙන්නේ නැහැ. එතකොට මේ වෙලාවවලදී තමන් එක ඉරියව්වෙන්ම හෝ අනිසි ඉරියව් වලින් ටීවී බලනවා නම් එහෙම තමන්ගේ මේ බෙල්ල හිර වෙන ගතියක් ඇති වෙනවා. ගොඩාක් වෙලාවට මේ බෙල්ල හිර වෙන ගතිය ටෙන්ෂන් එකටත් දෙනවා. එතකොට ටෙන්ෂන් එකට අමතරව තමන්ට තියෙනවා නම් ඇන්සයිටි එකක් වගේ රැකියාව කවදා පටන් ගනීද, ඉස්කෝලේ කවදා පටන් ගනීද, එහෙම නැත්නම් තමන් කරගෙන ගිය කාර්යය හෝ තමන්ගේ ව්‍යාපාරය ආයි කවදා පටන් ගන්න පුළුවන් වේද කියලා හැමතිස්සෙම හිතනකොට තමන්ගේ මනසත් එක්ක ඉස්සෙල්ලාම ටෙන්ස් වෙන්නේ මේ නෙක් මසල්ස්. එතකොට මෙතනදී මේ සුප්‍රස් මිනිටස් කියන එක තමයි ඉස්සෙල්ලාම තද වෙන්නේ. එතකොට තමන් පැහැදිලිව ගෙදර තියෙනවා නම් තලතෙල් තමයි මේකට වඩාත්ම හොඳ. මේ තලතෙල් ටික බෙල්ලට දාලා හොඳට පිරිමදින්න ඕනේ. මේක තමන් කරනවට වඩා හොඳයි වෙන කෙනෙක් තමන්ට මේ දේ කරනවා නම්. විශේෂයෙන් යම් කෙනෙක් හොඳට අතට බර දාලා මේ නෙක් එක හොඳට පිරිමදිනවා නම් හවස් කාලේ හෝ හවසට පොඩ්ඩක් පෙර හෝ උදේ කරනවා නම් කරලා මේකේ මේ තෙල් ටික වේලෙන්න අරින්න ඕනේ. දැන් සමහර වෙලාවට සමහර අය මේ තෙල් ගාලි ඉවර වෙලා නානවා. එතකොට ඒකෙන් තේරුමක් නැහැ. මොකද තෙල් ටික ඇඟෙන් ඉවත් වුණාම අර තියෙන ප්‍රතිකර්මය සම්පූර්ණ වෙන්නේ නැහැ. එතකොට තමන් මේ දේ කරලා මේක තව පැය දෙකක් තුනක් හොඳට ඇඟේ තියෙන අරනවා නම් එහෙම ඒටත් තව දුරටත් හීට් පැක් එකක් තියෙනවා නම් ඒ හීට් පැක් එක මෙතනට තිබ්බොත් අර තෙල් ටික හොඳට යටට ගිහිල්ලා තමන්ට හොඳ රිලැක්ස් භාවයක් එනවා. අමතක කරන්න එපා මෙතන තද වුණොත් මේ සර්විකල් එකේ ටෙන්ෂන් එක නිසා තමයි උරහිස මේ මෙතන තියෙන බාහුවේ මේ තියෙන ජොයින්ට් එක මේක නිසා ටෙනිස් එල්බෝ කියලා කියනවා. මෙතනට ආවොත් කාබල් ටනල් කියලා කියනවා. එතකොට මේ හිරවීම තමයි මෙතනට බලපාන්නේ. එතකොට මූලිකව මෙතනින් ඔයා නිදාස් කරගත්තොත් ඊට පස්සේ මේ දෙකට තෙල් ටිකක් ගානවා නම් තමන්ට මේ කාලෙදී බොහොම හොඳ සුවයක් ලබා ගන්න පුළුවන්. අනිත් කාරණා තමයි තමන්ගේ කොන්දේ යට කොටසේ විශාල වශයෙන් රිදුම් දෙනවා නම් මේ දවස්වල ගොඩක් අය කම්ප්ලේන් කරන එකක් තමයි ඒත් තල තෙල් ටිකක් ගාලා හීට් එක පොඩ්ඩක් තියලා කොන්දේ ලම්බ කොටසේ යට කොටසට කොන්ද හරියට එහෙම කරනවා නම් කොන්දේ අමාරුව නැති කරගන්න පුළුවන්. ධනිස්සේ අමාරුව ඇති වෙනවා නම් ඉස්සෙල්ලා කොන්දේ යට කොටසට තෙල් ටිකක් ගාලා තමන්ගේ ධනිස්සේ හොඳට තෙල් ටිකක් ගාලා තල තෙල් හීට් පැක් එකක් තියෙනවා නම්
Tamante ඒකෙනුත් හොඳ ප්‍රයෝජනයක් ලබා ගන්න පුළුවන්. මේ කලතුරදී මේ ටෙන්ෂන් එක නිසා ඇතිවන හිරවීමේදී. අනිත් එක විශේෂයෙන් සුළු හෝ ව්‍යායාමයක් තෙල් ගාලා පොඩි හෝ ව්‍යායාමයක් කරනවා නම් මේ ශරීරයේ ස්පන්දනය සාමාන්‍යයෙන් 60ත් 80ත් අතර ප්‍රමාණයකට බීට් කරන්න හදා ගන්නවා නම් 120 140 වගේ උඩට ගන්නවා නම් ඉඳහිට හෝ මේ හෘදයේ ආරක්ෂාව සුරක්ෂිතව තියාගන්න පුළුවන්. ඉතින් අදට මේ කරුණු අපි ඔබ වෙත ගෙනාවා. මින් එහාට අපෙන් යම්කිසි උපදෙසක් අවශ්‍ය නම් සාන්ඩ්‍රෝ ආයුර්වේද වෛද්‍ය මධ්‍යස්ථානය යමතන්න 988 666 460 එහෙම නැත්නම් sam@sahandro.com.au වෙතට අපි මේ අවශ්‍ය උපදෙස් දීලා ආයුර්වේදීය පිළිබඳව අවශ්‍ය දැනුම ඔබ වෙත ගෙන එන්න සැහැදී පැහැදී සිටිනවා. අදට එපමණයි. ආයිබෝවන්. Abacus Money, secure and easiest way to send money to Sri Lanka. Same day money transfer, lower transfer fees, trustworthy and friendly customer service. Call us today 0466692999. Prestige Furniture Wholesale can source and supply any kind of furniture to suit your taste. Customized sofa, dining tables, office furniture and many more. Contact Dinesh 0412 059 972. Rosewood Downs Excellence in Aged Care, a modern purpose-built home available in single and double rooms with ensuite and telephone in every room. Contact Ruben and Christine on 9701 3234. Sanji Caldera Associates. With our headquarters based in Melbourne, Australia, you can locate our branch offices in Sri Lanka, Dubai, Canada and London, UK. Some of our services include skilled migration visa, family migration visa, employer sponsorship visa, temporary resident visa, business visa, tourist visa, student visa, administrative appeals tribunal review. Pursuit of excellence through tailored solutions. The science of life, traditionally known as the Ayurveda. Consultations, diagnosis and treatments are done by fully qualified Ayurvedic practitioner Dr. Sam Dasanai. Sahandro Ayurvedic Center, best wellness experience. Soft Logic Global. If you want to deliver any grocery items to your family and loved ones in Sri Lanka, you can deliver through our online delivery service. www.glowmark.lk. Get personalised help for your VCE, biology and chemistry subjects. In-person and online tutoring by a qualified and experienced tutor, Sulali Pereira. Call 0478 937 826. Good morning. Today we have invited Dr. Sujit Senuratna, Associate Professor, Director, Cardiac CT Service, Interventional Cardiologist, Monash Heart and Monash University. Good morning and welcome to the studio, Doctor. Good morning, Sally, and thank you very much for inviting me. And when we talk about cardiologists and cardiac care, it's mainly about the heart. Doctor, would you be able to briefly tell us what the heart does? Very good question. I think the easiest way to explain the heart is to think that it's a machine. Heart's got three main components. The first is the electrical system or the wiring system of the heart. And then we have the most important function of the heart, which is the engine room, or how heart pumps the blood to the rest of the body. And that includes the heart muscle and the valves. And finally, for the engine room to work, we have to have fuel coming into the heart, and therefore we have a plumbing system, in other words, coronary arteries. As I mentioned again, the three systems are the electrical system, the engine room, and the plumbing system. And then we can look at each of these components to understand the main problems of heart. So if you, as an example, if you look at the electrical system, it can be either a problem where the electricity is too slow, the wiring system is faulty, that the electricity travels too slow, and in that kind of situation we look at devices like pacemakers.
And sometimes the electricity or the heart rhythm travels too fast. In those kind of situations, we look at drugs or sometimes to ablate or to block the extra pathways that cause these extra electrical currents. When you look at the engine room or the heart muscle, the main issue with that is that it can function poorly, which leads into what you call heart failure. And again, if you look at the valves actually direct the blood in one direction inside the heart, and the valves can be either leaky or narrowed. And depending on that, you may have surgery or various other procedures. When you look at the plumbing system, that refers essentially to coronary arteries. And if you have blockages in coronary arteries, and that's the risk of heart attacks and so on. And for those, we may have various medications, angioplasty or stenting, or bypass surgery. I think that's a kind of a summary of various components of the heart and where things can go wrong. So that's the explanation of the heart function and functionality of the heart. And, when you look at it as a doctor and, intervening with regards to heart attacks and pain in the heart, what are the symptoms that one would really look at to go and check yourself with a scan or the CT scanner that you have? What are the symptoms one would have? Right. So we now concentrating on the plumbing system or coronary arteries. So how do these coronary arteries manifest? They can manifest in sort of a slow or what you call non-acute setting or acute setting. So acute setting means when somebody is having a heart attack, and the non-acute setting means that the patient has symptoms, they're brief, but it hasn't actually caused any damage as such. So if you look at patients who have intermittent chest pain, so chest pain is the most common presentation, and it's usually in the middle of the chest, but it can be to the left and occasionally to the right. It can be down their arms, more commonly on the left arm. It can be in the jaw, or it can be in the upper back. So there is no one particular place, but most common place is the chest. And the most alarming sign is that if somebody actually does in any form of physical exercise, and they can in a predictable way get repeated symptoms, that's the most concerning symptom. In other words, if somebody carries grocery, go up a flight of stairs, and if they get chest discomfort or arm discomfort or jaw discomfort in a very predictable way, that is coronary artery disease until proven otherwise. Some people may just notice that their exercise tolerance has dropped all of a sudden, and they can't walk the same distance that they used to walk. So that may be a sign as well. So particularly in patients with diabetes, you don't often get chest pain. It may only be shortness of breath. So I think the most important thing is, well, if you have chest discomfort or any of these other discomforts, which is happening particularly when they exercise, or if there's a sudden change in the exercise capacity, it's very important to go and see your local doctor. Now, to answer the other part of the question, which is if somebody is having a heart attack. Now, heart attack means an artery is blocked, and that means a particular area of the heart muscle is not getting blood at the time, and therefore the heart muscle in that particular area is dying, and that leads to persistent symptoms. Usually, again, it's chest pain, but again, as I mentioned, it could be arm discomfort, could be jaw, and usually they may be associated with some sweating or some nausea. And the important thing is if you got persistent symptoms, you're feeling unwell, and you should call an ambulance. And again, another important principle is that we often think that heart attacks actually produce really severe pain and we're really unwell. But that is not the case. Most of the time it is just a relatively mild discomfort, which is persistent, and you think it is gastritis. But until it is proven to be gastritis, we have to always suspect that this could be a coronary event or cardiac event. And again, being young age doesn't always protect you. I mean, these days we see younger and younger patients. We see often 40-year-old and in fact even 30-year-old presenting with heart attacks. So age doesn't protect you entirely either. So I think important message is to be aware of these symptoms and act quickly if you have these symptoms. If you take the Sri Lankans and the Indians and the Mauritians, as you were talking, is there a higher rate of heart attacks in these the communities that you're talking about? Absolutely right. So what we think is that generally Indian, Sri Lankan, the subcontinent actually present about 10 years earlier than the Caucasian population. So it is more prevalent.
and therefore you're at a higher risk. And to answer the question as to why, nobody knows exactly why, but there are a number of possible explanations being given. One is that the population in the subcontinent have generally smaller arteries. Therefore, even if you have the same amount of cholesterol in these arteries, they actually lead to more impressive narrowings. The cholesterol distribution is also different. They have more diffused cholesterol, and often, therefore, these population may actually end up needing bypass surgery than stenting more commonly. When you say diffused, diffuse means it's more widespread. So often, usually we find a single location with cholesterol, maybe 1 or 2 blockages, and in the subcontinent, often there is more than 1 or 2 blockages, multiple blockages. So that's what I meant by diffuse. Is there a natural chemical or whatever in your system to break down this cholesterol, or you have to take medication for the doctor? There is always a balance between sort of cholesterol getting deposited versus cholesterol being taken away. So there is what you call good cholesterol and bad cholesterol. Good cholesterol called HDL, which takes away the bad cholesterol from your coronary arteries. While this mechanism exists, it doesn't always work, and depends on a number of factors, and most importantly, genetic factors. So if you have a strong family history, then of course it doesn't help you. Diabetes is a very important factor, again, more common in the subcontinent. High blood pressure, smoking is an extremely important factor. High cholesterol, obesity, physical inactivity, and of course, as I mentioned, different ethnicities have different risk levels. And does the diet, do you think the diet contributes towards this with the ethnicity that you are talking about? Diet most likely contribute. As to which component of the diet is not very clear. There's various theories about dietary factors. While we're talking about diet, perhaps it may be an opportunity to talk about what is the best diet that's been shown to reduce the risk of heart attack and stroke. And you know that if you use Google or any other modality to actually look up diet, it's very confusing. There are so many different ways or different diets being described. What I'm about to describe is what is actually being proven in a scientific way, what will reduce the risk of heart attack and stroke. So what you can see here is some information on the diet. Interestingly, there have been a number of trials looking at different diets, and one would think that it is the low-fat diet which is the clear winner. Interestingly, it is not the low-fat diet which is the winner, it is the Mediterranean diet. And I'm not saying that low-fat diet is bad. Low-fat diet is important and you should definitely follow it. But even better is the Mediterranean diet. And what are the two main components of this diet? One is extra virgin olive oil. We're talking about using it fresh, so ideally in your salads. You may use it for stir fry, but you shouldn't use it for deep fry because it has a relatively lower boiling point. And the second important component is nuts. Now, the 3 nuts which have been proven are almonds, hazelnuts, and walnuts. And doesn't mean that the other nuts are bad, but these are the 3 nuts that's been clearly shown to benefit you. Now, apart from these 2 components, what are the other factors or other components? Fish is actually better than any meat, and however, it has to be oily fish. So tuna, salmon, or sardines is the way to go. And chicken is the better meat as long as you take the skin out, and then of course any type of lean meat. We know that more fruits, veggies, cereals, all those things are good for you, and less trans fats you have, the better it is. So trans fats refers to fats you find in pastries, in fried food, in biscuits, and sometimes in cakes. More carbohydrate based? They're kind of carbohydrate based, but not necessarily all carbohydrate. They're fat. Okay. They're often found in these kind of food items, so particularly in pastries and fried food. So takeaway food and fried food is not good. But if you do want to deep fry, it's best to select an oil with a very high boiling point, and it is typically rice bran oil is a very good oil, and the other option would be to use canola oil. Now, another very important factor is to try and use plant sterols. Now,
These are easiest to obtain through margarines, and you've seen it in the supermarket, like brands like Proactive or Logical. Did you say margarine? It is plant sterol, so it's a plant derivative, and it's presented as a butter or a spread. And as an example would be Proactive or Logical. And what they do is actually they bind to the fat or fatty content that you eat, and prevents the absorption of those fatty contents into your gut. And it can actually, in fact, reduce cholesterol by about 10%. However, you have to consume a reasonable amount of these spreads daily to get that maximum benefit. So that's pretty much the main dietary components. It's a very limited area of diet you're looking at. Correct. I mean, we know that in general, weight is an important factor. So in general, you stick to a relatively low-fat diet, and of course, carbohydrates, which is a common component in the subcontinent diet. Unfortunately, carbohydrates, rice and bread are not ideal food. Particularly, they well known to make you gain weight. So I think ideal to keep the carbohydrates low, stick to this kind of Mediterranean diet, and that have been shown to produce the best results. There's a big takeoff of coconut oil and extra virgin coconut oil and coconut milk. What's your take on that? It's a very, very good question. As you said, it's become very popular. And again, if you look up internet, you'll see various articles on it. One of the reasons why, a couple of reasons why it's become popular. First of all, like rice bran oil that I mentioned, it has a very high boiling point. So it actually does not change its properties with deep frying. So that's actually a good thing. The second thing, of course, it adds flavor or taste. And the other factor shown is that not the fat content or the type of cholesterol in this coconut oil may not be all that bad, is the other theory. However, there is not enough research onto it. And if you look at the American Heart Association guidelines and the European Society of Cardiology guidelines, these are the two world governing bodies on cardiology. And both of these very clearly recommend to use minimum amount of coconut oil and coconut milk. So until such time that we have clear evidence to say that these are in fact good for you, I would suggest that we keep these to a limited quantity. Abacus Money, secure and easiest way to send money to Sri Lanka. Same-day money transfer, lower transfer fees, trustworthy and friendly customer service. Call us today, 0466 692 999. Prestige Furniture Wholesale can source and supply any kind of furniture to suit your taste. Customized sofa, dining tables, office furniture and many more. Contact Dinesh 0412 059 972. Rosewood Downs Excellence in Aged Care, a modern purpose-built home available in single and double rooms with ensuite and telephone in every room. Contact Ruben and Christine on 9701 3234. Sanji Caldera Associates. With our headquarters based in Melbourne, Australia, you can locate our branch offices in Sri Lanka, Dubai, Canada and London, UK. Some of our services include skilled migration visa, family migration visa, employer sponsorship visa, temporary resident visa, business visa, tourist visa, student visa, administrative appeals tribunal review. Pursuit of excellence through tailored solutions. The science of life, traditionally known as the Ayurveda. Consultations, diagnosis and treatments are done by fully qualified Ayurvedic practitioner Dr. Sam Dasanai. Sahandro Ayurvedic Center, best wellness experience. Soft Logic Global. If you want to deliver any grocery items to your family and loved ones in Sri Lanka, you can deliver through our online delivery service. www.glowmark.lk.
Get personalised help for your VCE, biology and chemistry subjects. In-person and online tutoring by a qualified and experienced tutor, Sulali Pereira. Call 0478 937 826. We bring you a special segment to promote Sri Lanka. A special thank you to Sandra and Estrid Jackson for providing us with this segment. When the throne was moved from Polonnaruwa to Sigiriya, it paved the way for an awe-inspiring kingdom. The water gardens with a breathtaking structure, boulder gardens which connects the entire mother nature, and the terrace garden which adds more glamour heightens the uniqueness of Sigiriya Fortress. අයිබෝන් ශ්‍රී ලංකා මෝනිං ෂෝ වැඩසටහන මගින් අපි විටින් විට ඔබට විශේෂයෙන්ම ශ්‍රී ලාංකීය ප්‍රේක්ෂකයන් විදියට ඕස්ට්‍රේලියාවේ ජීවත් වන ශ්‍රී ලාංකික ප්‍රේක්ෂකයන් විදියට ඔබට වැදගත් වෙන විවිධ තොරතුරු අපි ගෙන එනවා. ඉතින් මේ සතියේ අපි හිතුවා ඔබේ නෑදෑයන්ට හිතවතුන්ට වැදගත් වෙන විශේෂයෙන්ම ශ්‍රී ලංකාවේ ජීවත් වෙන අයට වැදගත් පණිවිඩ කිහිපයක් migration සම්බන්ධයෙන් ඔබත් සමග බෙදා හදා ගන්නට. general skill migration යටතේ ඔස්ට්‍රේලියාවට පැමිණෙන්නට බලාපොරොත්තු වෙන offshore applicants ලට එහෙම නැත්නම් ඊතර සිටින අයදුම්කරුවන්ට ඒ සඳහා දැන් සුදුසුකම් තියෙනවද අයදුම් කරන්න පුළුවන්ද මෙන්න මේ වගේ කරුණු රාශියක් කතා කරන්නට අදත් අප සමග එකතු වෙනවා සංජි කල්දේරා ඇසෝසියේෂන් වෙනුවෙන් සංජි කල්දේරා මහතා මුලින්ම ශ්‍රී ලංකා මෝනිං ෂෝ වැඩසටහනට සංජි අයිබෝන් කියලා පිළිගන්නවා. අයිබෝන් සාරේ. සංජි මුලින්ම කියන්නකෝ මේ general skill migration යටතට වැටෙන්නේ මොන වීසාද එහෙමත් නැත්නම් කාටද offshore අයට මේ සඳහා අයදුම් කරන්න පුළුවන්. මම අද මේ තුෂාර offshore visa applicants වල තියෙන අවස්ථා ගැන පොඩ්ඩක් කතා කරනවා. එක වෙනසක් මම පෙන්වන්න කළ දෙන්න ඕනේ. මේ අවස්ථාව ලැබී තියෙන ඒව ගැන මම දැන් කතා කරන්න පුළුවන්. හැබැයි මේ borders වහලා තියෙන එකත් ඒක බලපානවා. හැබැයි borders වහලා තියෙන එකයි වීසා එකක් හම් වෙන එකයි අතරේ වෙනසක් තියෙනවා. දැන් සමහර ප්‍රාන්ත මේ invitations ලබා දෙන්න දීමින් යනවා especially South Australia Adelaide කියන තැන offshore applicants and Tasmania මේ state එක. ඔව් ඒගොල්ලා දැන් යම්කිසි මාර්ගයක් පටන් අරන් තියෙනවා මේ offshore applicants සුදුසුකම් තියෙනවා නම් ඒගොල්ලන්ට මෙහාට වීසා එකකට apply කරන invitation එක ලබාගෙන දෙන්න ඒගොල්ලන් දැන් බැදලා ඉන්නවා. දැන් ඔබ කිව්වා සුදුසුකම් තියෙනවා නම් කියලා. ඒතකොට ඔය කියපු South Australia හරි Tasmania වලට මොන වගේ සුදුසුකම් eligibility criterias නැත්නම් නිර්ණායකයන්ද බලපාන්නේ? ඔව් general skill migration වල immigration department එක අනුව යම් කිසි ඉංග්‍රීසි ප්‍රමාණයක්ද experience එකද මොකක්ද qualifications කියලා යම් කිසි criteria එකක් තියෙනවා. හැබැයි ඒ ක්‍රයිටීරියා වලට වැඩි ක්‍රයිටීරියා ඊට වැඩිය බලපාන ක්‍රයිටීරියා එකක් ඒ ආණ්ඩුවලින් බලාපොරොත්තු වෙනවා. දැන් අපි South Australia ගත්තොත් ඒගොල්ලන්ට ලොකු ලිස්ට් එකක් තියෙන occupations. මේ occupation එකට apply කරන්න පුළුවන් වෙන්නේ අවුරුදු 8ක් experience තියෙන IELTS වලට
7.5ක් each තියෙන applicants ට. ඒ කියන්නේ හොඳ පළපුරුද්දක් තියෙන ඉංග්‍රීසි level එක ගොඩක් තියෙන ඈන්ට මෙන්න මේ visa වලට apply කරන්න පුළුවන්. ඒ වගේම ඒ occupation එකකින් occupation එකට තියෙන English requirements වැඩි වෙන්න පුළුවන්. වැඩිපුරම මොන වගේ target sectors වලටද මේ nomination එන්න අවස්ථාව තියෙන්නේ? medical research, agriculture, එතනින් ගියාම technology, එතනින් ගියාම energy, life scientist වගේ දේවල් වලට තමයි ඒගොල්ලෝ digital sector digital sector එකේ ඒ වගේ ගොඩාක්ම අවශ්‍ය. ඒ වගේම අපි කියනවා STEM, science, technology, engineering, mathematics මෙන්න මේ වගේ occupations වල වැඩි අවස්ථාවක් ලබා දෙනවා. හොඳයි. එතකොට දැන් මේ eligibility criteria දැන් South Australia වගේම Tasmania වලත් එහෙම specific දේවල් තියෙනවද? specific ඒවා තියෙනවා. South Australia වැඩි ටිකක් අඩුයි requirements Tasmania වල. Tasmania වල අවුරුදු 3ක් work experience තියෙනවා නම් අපිට Tasmania වලට apply කරන්න පුළුවන්. හැබැයි South Australia සහ Tasmania වල තියෙන occupations වෙනස් වෙන්න පුළුවන්. ඉතින් එකෙන් එකට එක occupation එක වෙනස් වෙන්න පුළුවන්. සංජි මේ general skill migration යටතේ මොන වගේ visa කාණ්ඩ වලටද අයදුම් කරන්න පුළුවන් offshore applicants ලාට? visa කාණ්ඩ දැන් අපිට තියෙනවා 189 කියන visa කාණ්ඩේ. මේ visa කාණ්ඩේ කිසිම state එකක් sponsor කරන්නේ නැතුව independent category එකක්. හැබැයි මේ visa එකට invitation එකක් එන්නේ බොහොම කලාතුරකින්. එතකොට මේ state government එක සම්බන්ධ වෙනවා visa කාණ්ඩ දෙකකට. එකකට කියනවා 190 state sponsored permanent resident කියලා. ඒකට අයදුම් කරන එක්කෙනෙක්ට කෙලින්ම permanent residency visa එකක් හම් වෙනවා. ඒ වගේම regional sponsored visa එකක් තියෙනවා 491 කියලා. මෙන්න මේ applicants ලට මේ visa එක හම් වුණාම අවුරුදු 5ක visa එකක් හම් වෙනවා. හැබැයි ඒ අවුරුදු 5 ඇතුළත අඩුම වශයෙන් අවුරුදු 3ක් regional Australia වල ජීවත් වෙලා ඕනේ රැකියාවක් කරලා තමන්ගේ රැකියාව වෙන්න ඕනේ ඕනේ රැකියාවක් කරලා අවුරුදු 3ක් හිටියාම ඒගොල්ලන්ට permanent residency වලට apply කරන්න පුළුවන් 191 කියන visa category එකකින් 191 කියන 494 කියලා visa category එකක් තියෙනවා මේ තුෂාර කිව්වා වගේ ඒක employerට සම්බන්ධ වෙලා sponsor කරන visa category එකක්. හොඳයි. දැන් මං හිතන්නේ offshore applicants ලා තමන්ගේ දන්න උදවිය ඉන්නවා නම් අපිව නරඹන අයට ඒ තොරතුරු ලබා දෙන්නට පුළුවන්. ඒ හැර ඔවුන් දැනගත යුතු හරි එහෙම නැත්නම් මේ offshore visa ගැන අපි තව මොනවද අපිට මගහැරුණු දෙයක් තියෙනවද සංජි? මම මේ general skill migration ගැන කතා කරනකොට කාරණා දෙකක් කියනවා. එකක් offshore වලටයි ගොඩාක් වැදගත් ආරංචියක් තියෙනවා onshore වලට. පළවෙනි එක තමයි මම කියන්නේ ඒ offshore වලට තියෙන quota එක කවදාවත් අවුරුදු දෙකක් තිස්සේ කවුරුත් ගත්තේ නැහැ. හැබැයි ඒ quotas එහෙමම තියෙනවා. ඉතින් අපි බලාපොරොත්තු වෙනවා මෙහි තියෙන ඕස්ට්‍රේලියාවේ තියෙන මේ skill shortages එක්ක අපිට ගොඩාක් offshore ඉන්න applicants ට අවස්ථාවක් ලැබෙනවා කියලා. අපි ආරංචිලා තියෙනවා hospitality trade එකේ 30000ක අඩුපාඩුවක් තියෙනවා වැඩ කරන මේ offshore ලින් එන්නේ නැති නිසා. අනිත් කාරණාව තමයි ඊටමත් වැදගත් මේක onshore applicants ට ආපු හොඳ මේ ප්‍රවෘත්තියක් තමයි මෙහි visa එකක් apply කළා visa එකක් refuse වෙලා administrative appeals tribunal එකේ තමන්ගේ case එක තියෙන කට්ටියට වෙන අද වෙනතුරු කිසිම visa එකකට apply කරන්න අවස්ථාවක් ලැබුණේ නැහැ රට තුල. හැබැයි දැන් ඒ නීතිය පොඩ්ඩක් වෙනස් කරලා 190 අර state sponsorship visa එකට 491 කියන state sponsored regional visa එකට ඒ වගේම 494 කියන regional employer sponsored visa වලට පමණක් apply කරන්න අවස්ථාවක් ලැබෙනවා. ඒක ලොකු සහනයක් මෙහි වෙන visa එකකට apply කරන්න බැරුව ඉන්න onshore applicants ලාට. හොඳයි. මම හිතනවා හොඳ තොරතුරු ටිකක් අද අපි අපේ ප්‍රේක්ෂකයන්ට ලබා දුන්නා. දැන් සමහර විට අපි නරඹන අයට මේ ස්පෙෂලි ජෙනරල් ස්කිල් මයිග්‍රේෂන් වලට අදාළව තව දැනගත යුතු කොටස් දේවල් ඇති. ඉතින් එහෙම කෙනෙකුට සංජීව සම්බන්ධ කරගන්න ඕන නම් කොහොමද ඔබ සම්බන්ධ කරගන්නේ? අපේ වෙබ්සයිට් එක හරහා www.sanjikadara.com කියන වෙබ්සයිට් එක හරහා
ඉන්ක්වයරිස් ලයින් එකක් තියෙනවා. ඕනෙ වෙලාවක ඒකින් අපිව සම්බන්ධ කරගන්න පුළුවන්. හොඳයි. බොහොමත්ම ස්තුතියි සංජී අද අපත් සමග එකතු වෙලා මේ වැදගත් තොරතුරු අපේ නරඹන්නන්ට ලබා දුන්නට. බොහොම ස්තුතියි තුෂාර. Abacus Money, secure and easiest way to send money to Sri Lanka. Same day money transfer, lower transfer fees, trustworthy and friendly customer service. Call us today 0466 692 999. Prestige Furniture Wholesale can source and supply any kind of furniture to suit your taste. Customized sofa, dining tables, office furniture and many more. Contact Dinesh 0412 059 972. Rosewood Downs Excellence in Aged Care, a modern purpose-built home available in single and double rooms with ensuite and telephone in every room. Contact Ruben and Christine on 9701 3234. Sanji Caldera Associates. With our headquarters based in Melbourne, Australia, you can locate our branch offices in Sri Lanka, Dubai, Canada and London, UK. Some of our services include skilled migration visa, family migration visa, employer sponsorship visa, temporary resident visa, business visa, tourist visa, student visa, administrative appeals tribunal review. Pursuit of excellence through tailored solutions. The science of life, traditionally known as the Ayurveda. Consultations, diagnosis and treatments are done by fully qualified Ayurvedic practitioner Dr. Sam Dasanai. Sahandro Ayurvedic Center, best wellness experience. Soft Logic Glowmark. If you want to deliver any grocery items to your family and loved ones in Sri Lanka, you can deliver through our online delivery service. www.glowmark.lk. Get personalised help for your VCE, biology and chemistry subjects. In-person and online tutoring by a qualified and experienced tutor, Sulali Pereira. Call 0478 937 826. අධ්‍යතන ලාංකේය සංගීතයේ සප්තස්වරේ නවරටාව නවරිද්මය නවරත්නය ඔහු නවරත්න ගමගේ නම් ආචාර්ය කේමදාසයන්ගෙන් පස්සේ අපේ රටේ බිහිවෙච්ච තවත් නිර්මාණයක් තමයි මේ. මට ඔබ කිව්වහම ඒ ගෞරවය ඒගොල්ලන්ට ලබා දෙන්න ඕනේ. මොකද සීරියස් කුලතිලක WD මකුල්ලලුව සෝමදාස ඇල්ලිටගල ආචාර්ය කේමදාසයන් මේ සංගීත වාද්‍ය සංගීතය රංගහලට කොහොමද ගේන්නේ කියලා පරීක්ෂණ කරපු අය. ඉතින් මම හිතන්නේ අපිට ඒ ආభాෂය තමයි විශේෂයෙන්ම නලදමයන්ති වගේ මුද්‍රා නාට්‍යයක් කරදිය. ඉතින් මේවා මම බලලා තියෙනවා. ඉතින් මට මම හිතන්නේ මේක තමයි මගේ වර්තමානයේ සංගීත කෘතියක් හැටියට එළි දැක්ුණේ. මම මේක 2014 කරුණා. ඊට පස්සේ කරන්න පුළුවන් වාතාවරණයක් තිබුණේ නැහැ. මම ලාභ. කොහොමද ප්‍රේක්ෂක ප්‍රතිචාර? ගොඩක් අයගේ ප්‍රතිචාරය තිබුණා. මේ ගත්ත උත්සාහය පිළිබඳ හැම කෙනෙක්ම මේකට 100 ගණක් නැත්තම් පැමිණෙන්නේ නැහැ. ඒක සීල දනා පැමිණෙන්නේ මේ කෘතිය අපි කරන්න ඕනේ. මේක අපි ජාත්‍යන්තර මට්ටමට යා යුතුයි. මේක තව ලෝකෙට යා යුතුයි කියන උදාර පරමාර්ථයෙන්. ඉතින් ඒ නිසා ඒක අපි දන්න ලෝකේ තියෙන බොහෝ නිර්මාණ දේවල් ජාත්‍යන්තර මට්ටමේ තියෙන්නේ. ඔපරාවක් ගත්තොත් එහෙම මේ රටවලින් පවා අපේ රටවල් වලට එනවා ජපානින් චීනෙන්. අපි ඒවා අධ්‍යයනය කරනවා. ඉතින් අපටත් පුළුවන් වෙන්න ඕනේ මම හිතන්නේ මේ අපේ වගේ තේමාවක් අරගෙන එහෙම උත්සාහයක් ගන්න. ඉතින් මේකට විශාල පිරිස් මම ඉස්සෙල්ලා කිව්වා වගේ නර්තනයෙන්, ගායනයෙන්, වාදනයෙන් මේ සඳහා අලංකාර දේවල් වලින් හැම එකම වේදිකා පරිපාලනය හැම දෙයකින්ම හරි ඒකලා එකමෙන් මේකට බැඳුණා. ඉතින් මම හිතන්නේ ඒක මට ලොකු ශක්තියක් වුණා මේ නිර්මාණය කරන්න. ඒ වගේම නවයේ දැන් ඔබ ප්‍රවීණයින්ට ඒ වගේම නවකයින්ට ඔබ සංගීත නිර්මාණය කරලා දීලා තිබෙනවා. ගීත රාශියක් නිර්මාණය කරලා තිබෙනවා. විශේෂයෙන් සඳහන් කරන්න පුළුවන් ගායක ගායිකාවන් කවුද? මම ප්‍රසන්න ආචාර්ය අමරදේවයන්, විශාරද නන්දමාලිනිගෙන් සිට ඉඳ ආචාර්ය අමරදේවයන්,
විශාරද නන්දාමාලිනී මහත්මිය ප්‍රමුඛව අලුතෙන් එන හැම පරම්පරාවකටම මම හිතන්නේ මම ගීත හදලා තියෙන කෙනෙක්. වික්ටරත්නායක, දිගුල් ගණේ, එඩ්වඩ් ජයගුඩ, සුනිල් සිංහ ඕම බැලුවොත් හැම කෙනෙක් හැම පරම්පරාවක් තමගම වැඩ කරලා තියෙනවා. අලුතෙන් එන බොහෝ නිර්මාණ වේදින් එක්කත් මම වැඩ කරලා තියෙනවා. එතකොට චිත්‍රපට ශිෂ්‍යෙත් මගේ එහෙමයි. ඒ කියන්නේ මම මාචාර්ය සුනිලාරත්න, සුමිත්‍රා පීරිස් මහත්මිය, ඒ වගේම සුදත් රෝහණ, සිනේෂ් බණ්ඩාර, අශෝක හඳගම මේ හැම කෙනෙක් එක්ක වැඩ කරලා තියෙනවා. ඉතින් ගීත මම හිතන්නේ විවිධ පරම්පරාවන්ට මගේ අතින් නිර්මාණය වෙලා තියෙනවා බොහෝ ගීත. අමුසිරි පීරිස් මහත්මයා හැම කෙනෙක් වගේ කිව්වොත් දැන් මේ අය එක්ක වැඩ කිරීමේදී විශේෂයෙන්ම දැන් වම්මියුරේ කලාකරු පිරිසකුත් ඔබත් සමග නිර්මාණවලට දායක වෙලා තිබෙනවා. කොහොමද වැඩ කිරීමේදී මේ අයත් සමග පහසුද එහෙම නැත්නම් අමාරුද කොහොමද? නෑ මම නිර්මාණයක් කරනකොට ඒ නිර්මාණයේ ඇත්තටම මම නිර්මාණය කරනකොට මගේ නිර්මාණයේ තියෙන සැලසුම් මම මගේ හිතෙන් මම ඉස්සර සකස් කරගන්නවා. ටෙලි නාට්‍යයක් දුන්නත් එහෙමයි, චිත්‍රපටිය දුන්නත් එහෙමයි, වේදිකා නාට්‍ය වුණත් මම බොහෝ දුරට මගේ දැක්ම මම මේ විදිහට කරන්න ඕනේ කියන එක නිෂ්පාදන තත්ත්වයන්ට සහ අධ්‍යක්ෂවරුන්ට මම ප්‍රකාශ කරනවා. මට මේ විදිහට කරන්න ඕනේ කියලා. මම ලංකාවේ බොහෝ සම්මාන වලට මම පාත්‍ර වුණා. ඒකට හේතුව තමයි ඒ අධ්‍යක්ෂවරුන් නිෂ්පාදන තත්ත්වය හොඳ උසස් මට්ටමින් ලබා දුන්නා. මම ගියා මට මේකට ස්ත්‍රාජ්‍යක ඕනේ. දුර්ලභ භාණ්ඩ මට ඕන අවස්ථාවක හැම වෙලාවකම අධ්‍යක්ෂවරයා විසින් නිෂ්පාදකවරයාට කියලා ලබා දීලා තියෙනවා. එතකොට මම මේ තත්ත්වයේ ගොඩක් දුරට සැලසුම් කරගෙන තියෙන කෙනෙක්. වේදිකා නාට්‍යයෙන් වුණත් මම එහෙමයි. දැන් මම එන්න කලින් ජයලත් මනෝරත්න මහත්මයා සමග කරපු නාට්‍යෙත් මම කිව්වා මට ඔකෙස්ට්‍රා එකක් මේ විදිහට පාවිච්චි කරන්න ඕනේ කියලා. වාද්‍ය වුන්දයක්. එතකොට යාකෝ මම ඒක ලබා දෙනවා කියලා. එතකොට මම සැලසුම් කරනවා මුලින්ම මේ නිර්මාණයේ අවසානයේ කොයි විදිහද ප්‍රේක්ෂකයා අතරට යන්න ඕනේ කියන එක. අපි එතන එන වග කියන්න ඕනේ. අපි කරන හැම නිර්මාණයක්ම වගකීමක් වෙන්නේ ඒක ප්‍රේක්ෂකයෙකුට දැනන්නේ හින්දා. ඉතින් මම බොහෝ දුරට සමහරවිට මම වේදිකා නාට්‍යයේදී ඔය අපි ඉල්ලන තරම් ඔකෙස්ට්‍රා ලබා ගන්න අපිට අමාරු වෙයි. නමුත් ඉන්ස්ට්‍රුමන්ට්ස් දෙකකින් හරි මම ඒ දේ කරන්න පැදලා ඉන්නවා. ඒක කළ යුතුයි. එතකොට අපි ඉල්ලන ලොකුම පහසුකම් අපිට කවදාකවත් ලැබෙන්නේ නැහැ. ඒ සැලසුම මම විසින් මම තීරණය කරනවා. මම බොහෝ දුරට ඒ සඳහා අභ්‍යාසය කරගෙන මම යනවා. හැම රෙකෝඩින් එකේදීම මම එහෙමයි පටිගත කිරීමේදී මම මේක සැලසුම් කරන් ගිහලා ඒ වාද්‍ය ශිල්පීන් ලැබෙන උදව්පකාරය අමතක කරන්න බෑ. හැම කෙනෙක් මේකට සඳහා ඕන මොන විදිහද ඕනේ මේ සංගීත ඛණ්ඩයේ වචන මොන විදිහද ඕනේ ගීත රචකයෙක්. එතකොට රෙකෝඩින් ඉන්ජිනියර්ස්ලා මේ හැම කෙනෙක්ම එක්ක මම ඒ සැලසුම් කරනවා. ඉතින් මට මෙතෙන්දී මම සැලසුමෙන්ද මම අපහසුතාවයටපත් වෙන්නේ නැහැ. මම ඒක මට වුණ මට්ටමට මම ගේනවා. නවේ දැන් ඔබට එවැනි අභියෝග අනන්තවත් පසුගිය කාල වකවානුව තුල ලැබිලා තිනේ. උදාහරණයක් අපිට දෙන්නකෝ. දැන් ඉනෝකා සත්‍යංගනීගේ චිත්‍රපටයක් සුලංකිරිලි නිර්මාණය කරනකොට යාකුවා මේකට කිසිම වාද්‍ය භාණ්ඩයක් ගන්න බෑ කියලා. ඒතකොට වාද්‍ය භාණ්ඩයක් දෙන්න හැකුවම හරිම ප්‍රශ්නයක් නේ. කටහඬ පමණයි කියලා කිව්වා. කටහඬෙන් මේ මුළු චිත්‍රපටියම සංගීත නිර්මාණ කටයුතු කරන්න ඕනේ. ඒක මට ඕනේ හැඟීමක් තියෙනවා. එතනට මේ රූප රචනයේදී ඒක ලබා දෙන්න කියලා. එතෙන්දී මම පාවිච්චි කරේ කටහඬක් පමණයි. නිකන් සමහරලාට අර කී භාණ්ඩයෙන් එන ශ්‍රුතියරත් එයා කැමති වෙන්නේ නැහැ. නමුත් එයා කියන්නේ එතනොත් පැන්නිලා හිතන්න කියලා. ඉතින් ඒක හරි අභියෝගයක් නේක. එහෙම අවස්ථා තියෙනවා. දැන් අර අපි ඉස්සලා කතා කරා වගේ අශෝක හඳගමගේ ඕකින්දන් කිව්වේ මේ গিitar එක විතර පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් වෙන්නේ මේ වගේ කාල සීමාවකට කියලා. එතකොට දැන් නිර්මාණකරුවෙකුට ඕනේ පුළුල් පරාසයක්, ඉඩක්, කාලයක්. එහෙම මේ බාධා පමුණවන්න බෑ. අපි සාමාන්‍යයෙන් හිතන් ඉන්න දේ. නමුත් එයා කෝ නෑ මට গিitar එකක් පමණයි ඕනේ. මම හිතුවා මට මේ තව වෙනින් භාණ්ඩයක් ෆ්ලූට් එක බෑ කියලා කිව්වා. গিitarයෙන් විතරයි ඕනේ කියලා. ඒ গিitarෙත් ඊට පස්සේ මම බැලුවා දැන් අපි මේ නිර්මාණයක් කරනකොට අපිට විරාමයක් ඕනේ. එතකොට මම දැන් අර මේ විසිල් එකක් දෙන්න පුළුවන්ද කියලා. දැන් මම මේ පෙන්නන්නම් මේ එක දවසක් හැන්දෑව කියලා ගීතයක් තියෙනවා. ඒකේ සමහර ප්‍රවේශයකට ඒ කියන්නේ මුල් ආරම්භයක් හැටියට මම ගෝ එහෙනම් කටහඬ ගන්නද කියලා. කටහඬේ අර
මේ පොඩි කොටසක් පොඩි කොටසක් පමණක් දෙන්නම් කියලා. හරියට ඒක මේ අමාරුයි එතකොට. මොකද දැන් අපි වචනයක් ගායනා කළා අපි ඉන්ක්ලූඩ් එකක් යොදාගන්න තවත් අලංකාර විදියට යන්න. අපි නිර්මාණයක් කරලා අපි කොහොම ටං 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 කියලා අපි එතනට යන්නේ තවත් ලස්සන කරන්න තනකට නෝට් එකක් හොයාගන්න යන්නේ. දැන් මේකේ එහෙම යන්න බෑ. මේක එක තරකම මේ ගීතේ කියන්න ඕනේ කියලා කිව්වා. දැන් මේකේ මේ මුළු ස්වරය විතරයි යොදාගන්නේ. පොඩක් වාදනය කරන්න. දැන් මේ පාට් එක ගන්න පුළුවන් උනේ ඒ විදියට. දැන් මේ පාට් එක අර එකට එක සම්බන්ධ කරන්න බෑ. වොයිස් එකෙන් පස්සේ සම්බන්ධ කරගන්න කියලා අදහසක්. එතකොට ඒ තැන් වලදී දැන් අපිට මට තවත් ඒ සීමාව පනවනවා. හැබැයි මේ පනවන්නේ ඇත්තටම එයාගේ නිර්මාණයට තියෙන එයාගේ දැක්මෙන්ද එයාගෙන මට මේ වගේ රූප රාමයක් ඕනේ මේ වගේ ගිටාරයක් අරන් ආවල්ලාදී ඒ චරිතේ වාදනය කරන්නේ මට ඕනේ යා මේ ආදරය ගැන මේ ප්‍රකාශ කරන විදිහ කියලා අදහසක් කියනවා. පොඩ්ඩක් මම කියලා පෙන්නන්නම්. ඔව්. එක දවසක් හැන්දෑවක කනා මැදිරි එලි පාරක මංගෙව්වා තරු කැටයක් මංගෙව්වා තරු කැටයක් නිල් පාටින් පායදිලුන නිල් පාටින් පායදිලුන සිහිනක ගිලීමා සිටියා කවුරුදෝවිත් දොර බිඳිනා විට සුලන් පොදක්වත් හැරුණු දොර පියනින් ආවානම් සිහිනයේ සුබ අරන් නන්නාදුනනන දැසක් නිවි නිවි නිලහුණා මොහොතක් නිවි නිවි නිහුණා මොහොතක්. දැන් මේ ගීතය හදලා මේ හැදුවේ අතුල මේකේ ඇත්තටම රංගපානවා. දැන් එතනත් එහෙමනේ. අතුල අධිකාරී රංගපානවා. ඒකට රංගපානකොට ඌ එක පැත්තකින් ගායකයෙක්. ලංකාවේ අති ප්‍රසිද්ධ වාද්‍ය ශිල්පී සහ තම සංගීත අධ්‍යක්ෂවරයෙක්. එතකොට ඔහු මේකේ රූපරාම වලට පෙනෙන්න ඌ තමයි මේ ගිටාර කරන් වාදනය කරන්න කියලා අශෝක මට කිව්වා. අශෝක හඳගම. ඒතර මම අතුලගේ වොයිස් එක මේ පදවැල් වලට සහ මගේ තනුවට අශෝක හඳගමගේ උමනා පිට කරන්න ඕන එකක්. ඉතින් අතුලත් හම්බෙලා අතුලත් එක මෙන්න මේ ගීතය ගායනා කරන්න ඕනේ කියලා කරපු නිර්මාණයක්. ඉතින් මේකටත් සංගීත භාණ්ඩ 2යි 3යි එක සංගීත භාණ්ඩයක් යොදාගත්තා. විසිල් එක අර දැන් ඉතින් වෙන කුමක් කර මේකේ හා කියන කොටස ගත්තා. පොඩි ළමයෙක්ගෙන් ඒ කොටස ගත්තා. එතකොට මේ මෙහෙම අවස්ථා තියෙනවා. ඉතින් මේ අවස්ථාවල් පස්සේ මේවා රසිකයන් අතරට ගිහිල්ලා මේවා රසිකව වැළඳ ගත්තාම මේවා ප්‍රසිද්ධ වුණාම ඇත්තටම සතුටක් ඇති වෙනවා. කොච්චර වුණත් දුෂ්කර වුණත් මේවා මේ විදිහට කරන් ලැබීම සතුටක් කියන එක. ඒ වගේම තමයි දැන් මේ කාල වේලාවත් ඉතින් ඉක්මගෙන යනවා. මේ අනාගත ලංකාවේ ස්වභාවිත ගීතය පිළිබඳව අපිට බලාපොරොත්තු තියන්න පුළුවන්ද? අනාගතයේ ස්වභාවිත ගීතය ඇත්තරම අපේ රටේ බොහෝ දක්ෂ කවීන් ඉන්නවා. ඔවුන්ගේ කවි පොත් ඉතාමත්ම දක්ෂ ලෙස ඔවුන්ගේ කවි ඒ කාර්ය කරන ඒ සාහිත්‍ය පක්ෂය ඔවුන් කරන් යනවා. ඉතින් දැන් මම හිතන්නේ මේ කවියට ඇලුම් කරපය තමයි බොහෝ දුරට පද රචනා ශිල්පීන් හැටියට පස්සේ ගීතයට එකතු වෙන්න. අපි ගත්තොත් මහගමසේකර, මඩවලේස් රත්නායක, එතකොට ඩෝල්ටන් නල්විස් මේ හැම කෙනෙක්ම ගත්තොත් අතීතයේ අපි දන්න ඒගොල්ලන් කවි නිර්මාණات එක්ක හිටියා. පස්සේ ඒගොල්ලන් ගීතේ ස්වභාවික ගීතේ දිනු කරන්න යනවා. ඉතින් අපේ රටේ එහෙම බොහෝ කවින් ඉන්න උන්ගේ ගීත මං අනන්ත ප්‍රමාණයක් නිර්මාණය කරලා තියෙනවා. සමහර රසිකයෝ මම දැනගෙන නැහැ. ඔවුන් මට එවනවා සමහර ගීත කවි ගීත ඒවා මං යම් කිසි ආකාරයක
බොහෝ දුරට උත්සාහ කරනවා නව પરම්පරාවන් සමග වැඩ කරන්න. ඉතින් එහෙම සුභාවිත ගීතේ එහෙම අයහපත් තත්ත්වයක් නැහැ. බොහෝ නිර්මාණ ඇත්තටම සිද්ධ වෙනවා. එක්තරා දුරට මේ මාධ්‍ය තුල තියෙන යම් යම් ගොඩ නැගිලා තියෙන යම් යම් අරමුණු හින්දා සමහරලාට වෙනස් වෙන්න පුළුවන්. ඔබේ අනාගත බලාපොරොත්තු මොනවාද මේ සංගීත නිර්මාණ පිළිබඳ? මගේ මේ පළමුව නිර්මාණයෙන් පස්සේ මගේ හිතේ තියෙන ලංකාවේ ඉන්න කවින් ගැන නිර්මාණයක් කරන්න. මම ඒක දැන් සැලසුම් කරලා ඉවරයි ඒකත්. මේ පළමුව මගේ හිතේ ගොඩක් දුරට දෝංකාරයක් දෙන හින්දා ඒක යම් කිසි තැනකින් නවත්තලා තමයි එතනට යන්න ඕනේ. ඉතින් මම අනාගතේ ඒකට සැලසුම් කරලා තියෙන්නේ. ඒක සඳහා නිර්මාණය බොහෝ දුරට මම කරලා තියෙනවා. ඒවා ස්වර රචනා කරලා තියෙනවා. යම් යම් දේවල්ට පටිගත කරලා තියෙනවා. අනාගතේ උත්සාහ ගන්නවා මේ පස්සෙන් මීට පස්සේ අනාගතේ මම උත්සාහ ගන්නවා ඊට පස්සේ මින් පසුව මේ පළමුව නිර්මාණය මට තව ඒකට එකතු කරන්න ඕනේ තව අංග කීපයක් තියෙනවා. මම මුල්ම කරාට ඒක අර සම්දිනයන්ගේ තව මට දැනනවා තව මදි කියලා. ඒක නිර්මාණකරුවෙක් හැටියට මට දැනන දෙයක්. ඒක කරාන් පස්සේ මම ඇත්තටම මේ කවීන් ගැන මයිකාව තියෙනවා. මම නිර්මාණය කරලා තියෙනවා. ඒත් අනාගතයට අවශ්‍ය වෙන රංග සම්දිනයක් මම කරනවා. ඇත්තටම අපි හරිම වාසනාවන්තයි ඔබත් එක්ක මේ වගේ පරිසරයක අපේ සංගීතය ගැන ගීතය ගැන මේ කතා බහ. මේ කතා බහට ලොකු ආලෝකයක් වුණා සචින් වීරකෝන් පුතාගේ গিitar වාදනය. බොහොම ස්තුතියි ඔබටත්. ඒ වගේම නවේ අපි ඔබට සුබ පතනවා. අපි ආශිර්වාද ප්‍රාර්ථනා කරනවා. තවත් හොඳ නිර්මාණ ගොන්නක් අපට අහන්නට දකින්නට ලැබේවා කියන ප්‍රාර්ථනා ඇතිව අද අපිත් එක්ක එකතු වුණාට අපි ඔබට බොහෝම ස්තුතිය පළ කරනවා. මම හරි සතුටටපත් වෙනවා. මගේ කලා ජීවිතය පිළිබඳ මෙරට ඉන්න රසිකයන්ට මෙවැනි මාධ්‍යයකින් මා සමග මේ කරපු සාකච්ඡාවට ඒක මගේ ජීවිතයේ නොමගෙන දවසක් කියලා මම මගේ හිත තුළ තැම්පත් වෙනවා. මම ඔබ සියලු දෙනාටම සුබ ප්‍රාර්ථනා කරනවා මේ කලා ලෝකයේ දියුණු කිරීමේ මෙවැනි අරමුණු වැඩි වැඩියෙන් ලැබේවා කියලා මම ප්‍රාර්ථනා කරනවා. බොහොම ස්තුතියි.